Mersi ou'nn rebranse. Se kwa enn depresion? Afors stres, ou fini par rant dan enn depresion. Si ou pa finn kapav zer li, otomatikman ou pran dan enn depresion. Kapav solision inn fini paret, me servo inn fini krake. Servo inn krake, la, lenwar partou la. Mintnan, ou koumans viv enn lot zar lavi, frazilite la mintnan. Enn frazilite, savedir ou servo pa pe oriant bien. Mazinn bien, parey kouma ou get enn laparey, li ena enn leman. Enn leman ki touzour la pou oriante. Malgre ou ena ou portab, ou pa trouv so leman, li interyer, me li oriante. Ena tou zar de enn leman pou li oriante. Ou si pa trouv ou leman, me ou ena enn sistem dan ou servo ki oriant ver larealite, lenerzi. Me kan ou gagn enn depresion, ou servo, li pa posib oriante. Ena enn dezorganizasion. Koumadir, tou pa tourn ron. Ena boukou de soz ki mal pase. La, sa bann komansman de depresion, me li ase grav la. Si enn komansman de depresion, ena bann boukou de solision ki pou bizin amene, a de komansman mem, si li kontign vinn egi, la li vinn inpe pli pir, e ena bann depresion kot avi, ou bizin pran konprime, me ou bizin ale koumsa mem. Alor, enn depresion, se enn fason ke ou pa viv bien. Ou pa viv an parfe eta. Touzour, mo abitie dir, ou ena enn kalite dan ou, ki apel gou, ou ena gou pou fer enn zafer. Ou ena sarm, deziem, ki apel sarm, pou abiye. Right? Ou ena plezir. Ou ena plezir de tou sort sans. Apre, kan ou fini fer, ou gagn satisfaksion. Ou gagn lanbision pou fer kiksoz, ou anvi fer kiksoz. Kan letan ou reveye gramatin, koumadir, ou anvi, ou fini program ou lavi pou fer kiksoz. Ou dir, mo bizin fer tan kiksoz. Me ou pena samem sa sarm la. Ou pena mem sa plezir la. Me par kont, kan ou bien, ou fini program ou lavi, ou ena 10 travay, kan ou fini fer enn, ou dir enn fini, ou fer de, ou fer trwa, ou ale mem, ou pa tourn an ron. Me kan depresion koumans vini, vedir ou trouve ki la, ou tourn an ron, e ou pena gou, mo le dir pli bien, ou pena gou dan nanye. Parfwa, ou trouv la, ou pa anvi desann lor lili la. Avek enn dir lafors, ou bizin lite. E pou fer enn travay, ou santi ou, koumadir, lite pou fer sa travay la. E pou terminn travay la, parfwa li pa termine. E telman ena anbrouyman dan ou servo. Se sa ki ladepresion. Ena anbrouyman dan servo, a sak fwa ki, koumadir, ou anvi fer enn kiksoz, ou trouv enn lot ki bizin fer. Li pou ale koumsa mem. Ou pa terminn sannla la, ou trouv enn lot ki inportan. Anfin de kont, lafin lazourne, nanye pa'nn inportan, ou pa'nn fer nanye, ou'nn tourn ke an ron, ou pa'nn bouz delavan. Sa, se ladepresion. Ou kone, kouma nou kone, lasians, nou apel li ormonal. Bon, sa, nou ena par milie de milie koumsa. Kan ou koumans rant dan enn depresion, sa sekresion ormonal la pa fer. Li koumans dead, li dormi. La, ou koumans. Sa, si tousala, se bann motivater ki fer ou motive. Pou gagn sa bann kalite kouma gou, sarm, plezir, satisfaksion, lanbision, zwa de viv la, se enn fakter de sa sibstans la ki bizin kre dan ou servo. Lerla, kan sa kre, ou bous ou. Sirtou enn dimoun cool down, large net, flash, la ou kone sa bann motivater la pa travay. Sa sekter ki kontrol sa parti la, li pa travay. Vedir, lerla ki ou apel li enn depresion. Lerla bizin pran bann sipleman pou bous ou. pou al delavan. Ena dimoun pran li kom enn lot zar sipleman, ena dimoun pran li kom sipleman ki ou trouv medikal. Zot pou rod bous zot pou ki zot gagn enn sertenn motivater, motivasion. Ou bizin pran enn motivater pou fer enn motivasion. Alor, ou bizin motiv ou, motiv ou, res lager avek ou servo pou motiv ou. Toultan ou bizin lite, lite, lite pou motiv ou. Vedir, ou pa glise, koumadir, ou pe ale lor enn patin roulet dan lanez, ou pa lib. Ou santi ou touzour bloke, bizin bouze. Avan ou demare, li extreman lour. Savedir, sa motivasion la pena dan ou. Ki'nn fer sa motivasion la, koumadir, bloke, mo kapav dir, parfwa li mor osi, kifer, afors de stres, afors de presion. Ena ou fot, ena fot lezot osi ladan. Se sa ki zordi, inn ariv enn moman kot ou pa kapav al delavan, ou pa kapav fer nanye, ou'nn res an plas, ou'nn bloke, e mintnan, pa pe fasil pou repran lavi. Ou ena enn konsians. Ou konsians dir ou bizin pran lavi. Ou konsians dir ou pa kapav res koumsa. Ou ena ankor tou pou viv. Ou konsians dir ou. Ena enn lot kote dir ou, e, demin mo gete, e, mo relax. Somey la pena, me selman ou lour avan ou bouz ou lipie, ou bouz ou lame. Savedir servo la ki lour. Servo la lour, li bloke, li pa le bouz delavan. Pou li bouz delavan, bizin ena boukou zefor a fer, kouma mo ti dir, motivasion. Boukou, boukou zefor pou nou kapav al delavan. Alor, pli nou res koumsa, pli nou lese ale, si komansman nou pa bouze, nou atann pli tar pou nou bouze, lerla fini la. Mo trouv konbien dimoun pa motive dan lavi. Konbien dimoun lese ale koumsa. Lerla, ou trouv dimoun la koumans, lerla ki dir, lavi la long, lavi la difisil. Kan mo pou kit sa later la? Konbien tan ankor ena pou kit sa later la? Eski ena ankor boukou pou viv? Lerla ki dimoun bann lide nwar vini, tou kalite move lide vini. Bann lide vini zis pou, koumadir, vremem donn ou rezon seki ou pe panse. Sa bann lide negatif. Dimoun dir sorsie, dimoun dir mesanste, laplipar dimoun ki rant dan depresion, zot sinp argiman mesanste, alor, fason ki zot bann soz inn rakont zot, se zot posede, ena seki pa mars bien, se sa motivasion ki pena. Si ou regagn sa motivasion, ou kapav gagn li sa. Ou kapav gagn li par ankourazman, par sa lanbians de ankourazman la. Me ena boukou dimoun ki ou'nn trouv inn pran bann move desizion, renonse a lavi, se sa bann dimoun la ki zot pa'nn rod trouv solision. Solision e la. Mo pou redir ou enn zafer. Pena meyer Bondie. Le meyer Bondie, se ou servo. Se dan ou servo sa. Si zordi ou'nn sorti parski ena enn motivasion, enn lanbision, ou ena enn volonte ki ou'nn reysi sorti. E si ou pa sorti, vedir ou pena sa volonte la. Ou pena sa volonte la pou sorti ladan. Se nou, nou asosie kan, ale, nou, nou reysi gagn enn dimoun konvink nou, koz ar nou. Parfwa, bizin servi sikolozi. Kan servi sikolozi, ou kone sikolozi, zis pou, parski ou sikolozi inn frazil, ou sikolozi finn down. Servi sikolozi, servi sikolozi, fer ou konpran ki ena enn siperyer, enn et siperyer ki pou vini. Vwala, met li la, met dan to leker, met dan to servo, met tou. Lerla, koumadir, ou gagn kouraz, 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 me selman ou ankor enn parazit ki agripe. Ou bizin res touzour enn parazit. Me si enn dimoun, li reysi sorti, ankouraze par limem, li travay so best, li pa enn parazit, li pa pou retom ladan, parski li fini konn formil la, li fini konn solision la. Se sa ki toultan mo dir dimoun, solision avan tou. Demin, mo pou explik ou.